Herkese merhaba arkadaşlar. Ece'ye slime aldık. Slime'ına bakın, çok güzel değil mi Ece? Evet. Çok güzel bir slime'ı var ve dinozorun nerede? Dinozorunla birlikte oynuyordun sen. Dinozorum burada. Dinozorun kafasını kaplamış slime'ıyla, çok tatlış bir slime var. Rengi de sarı. Tepsisini almış, böyle oynuyor. Değil mi Ece? Evet. Tepsisini almış oynuyor ya. Kafası da yaralı. Değil mi Ece? Ece'nin kafası yaralı. Düştüm ben. Gerçekten mi? Evet. Dinozorun kafası nerede? Dinozor ağlar ama kafası nerede bu dinozorun? Kafası yırtıldı. Bir kere birazcık slime bize verebilir misiniz? Yok, Arkadaşlarımıza gösterelim ama. Hadi. Dinozorunu bırak, slime'ını arkadaşlarına göster. Al. Bu ne? Ece bana şu kadarcık tek verdi. Bu çok az. Ben bunu beğenmedim. Al şunu. Ay. Ama benimki yetmez. Tamam, o zaman verme bana. Ben de şuradaki şu kapağın üstünde vardı. Şu kapağın üstünde. Şunun üstünde vardı. Ben de ondakini aldım. Bari o daha büyük. Bakın, o bu kadar. Şu kadarcık bir şey. Çok az. Ece, dinozorunu bize göster. Bak. Ay, kafasını da yok etmiş. Kuyruğu da upuzun. Kafasını da bir kere bize gösterem. O slime, çık kafasını göster bize. Tamam. Bak çok korkunç. Çok korkunç. Ver bir dinozoru bakalım. Tamam, o zaman slime'ı ver. Ver bakalım. Ama sen paylaşımcı değilsin. Dur. Bak. Bak burada var. Evet, orada var. Ay, kapak geri düştü. Bu ne? Ver bakalım bana hemen. Ay, bağlamadım. Al, bunu şunun üstüne koyalım. Ay, bu slime gerçekten yumuşacık. Yumuşacık. Çek, benden alabilirsen. Aldım. Bana bayağı çok verdi şimdi. Tamam. Tamam, Sen de bu çok benim olsun. Çok güzel, böyle yumuşacık bir şey. Ben bunu normalde açardım ama elinde kamera var. Değil mi? Evet. Haydi arkadaşlara bay bay yap. Slime'ımızı biz çok sevdik. Oynamaya devam edelim. Size de bay bay yapalım, değil mi? Hadi görüşürüz de. Hadi bakalım, bay bay yap. Bay